Con piedras, palos y carteles exigiendo respeto a la democracia, así amanecieron las principales calles de la capital orureña y sus alrededores, sumándose de esta forma al paro cívico nacional. Todo el día con este movimiento, toda la ciudad de Oruro está, bueno, parte de la ciudad de Oruro está siendo parte de este movimiento. Lo que queremos es que nuestro voto se respete. De una u otra forma este gobierno tiene que salir y Evo, vas a salir. Sí, eso sí, papi.